Shalom. Huria nani halolngan Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah ma dihita saluhutna. Lumobi dihamu natongon ombasod dope madohoti parmingguon di bagas joroon debatama dongata. Amin. Haleluya, terpujilah amat Tuhan debata dibandingkan basana ditonggir mahitabe pasangan debata tai dibanasi rohana sangat hagogon hatoguon hapisara dia matana digijam. Haleluya di Yesusi talehon hasangaponi nampe puji-pujian dilehono mudarnai mamuri tasasude parade hati goran dengan parsarata tutuhata badiana sanggobdo tuhuriana.
ite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus, nang upasu-pasuho tuhita ragam ni pasu-pasu partondion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana, andorang soajak dope tanoon. Asa badia hita jala sohasurahan diadopan nai, di bagasan holong ni roha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale debata sitolusada, debata ama, anak dohotondi porbadia, namandok molete mahami tuho, ala ditopa dipalua, jala diparbadia ihohami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Sairamoti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusuda ni bohal nami, tuhara jaunmu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata naim baru. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan nii, odo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin.
matopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham dihami, aka namangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai, asau nang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marha porseaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuhau, hamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu. Guru hokamu ma sianau. Aina lambok doau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augaku jalaneang do dohot na hupapor sakon. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin.
ni debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Yesaya 44 ayat 1 ro di ayat 8 tajahama marsingkat soring ayat terakhir rap mandok mahita alai anggo nuaeng tangihon ma ale Jakob na posoki dohot ho ale Israel naung hupiliti Sono dohatani Jehovah na tumopa jalan madihon ho nama murupiho sian hatutu unamo mabiar ale Jakob na posaki roho ale bangso natigo naung hupiliti ai usehonoku ma aek tu jolma nama uas dohot aka sunge tu nama hiang usehonoku ma tutu tondiku tu pinoparmu nuaeng jala pasu-pasuku tu pinoparmu sogot asa martubur nasida di kolang di tutut songon arung di topi aka sungai sadaon mandok Jahoba napuna au jala sadaan marpanggorarhon goar ni si Jakob jala na asing muse manuraton dohot tanganna Jahoba do napuna au huhud mangasahon goar ni Israel sono dohatani Jehovah Raja ni Israel dohot perluah ibadah Jehovah Jebaot audo perjolo jala audo parpuni jala dang adong lebata dukon ni au jala tungise matu dosonau manjo di pabua mai jala di pajojor diau olat nina hupatidang bangso saleleng-leleng nai dohot aka na masa sogot di pabua hianma una kamu tahuton jala unang manondit-nondit dang nungasian nahinan au patubegehon tuho jala hupaboa alai hamudo aka citindangiku dang adong debata dukon niau jala dang haporusan na asing dang adong anggo na huboto ido sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa amin Tidako maha porseotai songon hina tidakon ni dongata saha porseon di sondok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotanoo au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siantondi porbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus
Nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu banua toru denggitano. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. La hundul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo nasoa tu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Mangumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hatopan nyala Kristen akan nabadia. Dohot dia sasani dosa. Dohot dia tai namandok. Mulak mangolu dosogo daging ni halak nang mate. Dohot dia ngoluan nasora sudah. Amin. Tabe gema tikting di minggu ta sadarion. Horas madita sasudena. Tabe gema tikting duriatta di bugasan mingguon. Namu kersada goarni minggu. Goarni minggu ta sedona ima minggu Trinitatis hasidul sadaun di debata. Do topik gawi sididangin debata situlu sada. Matius 12 ayat 16 1 20. Nomor 2. Pilihan amplop gotilon do tahun transformasi 2026. Sadarion minggu 21 Mei 2026 tapasa ma pilihan amplop tu kebutuhan aka ulang neuria na memperdomuan tu pesta gotilon do tahun transformasi HBP tahun 2026. Tapasa mai ditiki masih jalangan di paraido ingananna dilabung ni pitu lau haruar. Napa tuluhon? Permingguan keluarga dohot pasahaton ulos tu ruas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 di Padupado permingguan keluarga di Manogot bahasa Indonesia pukul 7 WIB Arian bahasa Batak pukul sia 30 WIB rak hudul ma marsi keluarga jalaboido patu bagian ede puji-pujian baru makon pokal grup si keluarga jala tabotoma itu parhalado laos disi tapasa ma amplop pelayan bulanan manang pilihan tahun di parade do amplop keterlibatan keluarga di bagas ini pakubasion hari tahun do kolektan permingguan keluarga bulan Juni manogo do arian ima sian weksada jala permingguan pukul sia 20 pastor nuriat tama marite padita ulos tuak karuas nuria nama rumur 70 tahun di bulan Mei tahun 2026. Napa paton padidion nabadia dari minggu tanggal 21 Juni 2026 naik patu paudo padidion nabadia pinaboton tu sude ruas ni huria HKBP mampa parapatan akan atoras nanaing mabuan yanak konna majalo padiun nabadia asa pasuraton yanak konna marhetitu na majalo jala mangisi formulir penabadia na pedarade ni kuriata palimahon pendaftaran guru malua tahun ajaran 2026-2027 pinabotohon turuas ni HKBP mampang parapatan nunga dibuka pendaftaran par guru malua tahun ajaran 2026-2027 turuas nanaing mendaftar gawe peserta asa mangisi formulir dengan membawa fotokopi surat terdidi akte lahir dari pasak mai tu situa wek masing-masing. Paunopon
Bajar Gotilon do tahun transformasi tahun 2026. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan tahun transformasi tahun 2026 akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bajar untuk setiap week. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal bajar terlampir. 7. Pemilih Gathering Week 5. Hombartu perayaan Pesta Gotilon do tahun transformasi tahun 2026 di hari Senin tanggal 1 Juni 2026 nang di Patupado Family Gathering Week 5 marenganan di Taman Marga Satwa Ragunan Pendopo 4. Pinaboton tusude ruas Nihuria di Week 5 asa mendukung hurro madohoti kegiatan non. Pendaftaran dapat dilakukan melalui situa Week 5. Nomor 8. Minggu Musik HKBP Mampang Parapatan. Dari Minggu tanggal 7 Juni 2026, seksi musik HKBP Mampang Parapatan nek patupau do Minggu Musik do tema Puji Hamu Jehovah tutu. Diambil sian buku ede nomor 14. Jala di permingguan seksi musik naing markor tuturian ni buku ede. Tadukung ma program kerja seksi musik marhite na madohoti kebaktiani. Nomor sia himbauan untuk persembahan bulanan manang tahunan. Diberitahukan kepada seluruh warga jemaat HKBP Mampang Parapatan, marilah kita memberikan persembahan bulanan atau tahunan untuk mendukung berbagai kegiatan di gereja HKBP Mampang Parapatan tahun 2026. Rekapitulasi persembahan bulanan tahunan tahun 2026. 10. Jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan permunguan di persetongan di minggu boima taihuton hombar nang taturo di buku tikting. 10 sada pertayangan wek. Dari Selasa tanggal 2 Juni 2026 memuka pukul 10 sia 30 wib. Waktu patro pertama di week 5. Jam ni keluarga inang nyonya situa Napi 20 baru tapu bolon jalan timbul 4 nomor 20 sia Kapling DKI Blok B Jagakarsa Jakarta Selatan. Rakmaita madohoti patengani carusus week 5. 12 acara pangapulion. Sadarion Minggu 31 Mei 2026 duksidung parmingguon bahasa Batak pukul sia 30. Di Patupado pangapulion sian huria ti keluarga Nyonya R Syadari Boru Tajulu marenganan di gedung gereja alani pinanggidu masude tuhita lao maddo tisa. Saputolu ruas Namar Sahid. Tabuan ma di bagas tangyakta aka ruas Namar Sahid. Hatani di bata pasah ma dalam mutu Jehovah jalhapo si ibana asa ibana patoreon. Psalm 37 ayat 5. 14 Namar ulang tahun. Para halado do ruas pasahaton selama ulang tahun tu ruas ni huriatta na ulang tahun di bogasan samingguon. Dok hatani di bata tangan siamud do gajang di umur jela dia berang na do hamoraon do hamuliaon udah tulu ayat 16. 15 na ulang tahun pardongan saripeon. Para halado do ruas pasahaton selama ulang tahun persaripeon. Turuas ni huriatta ulang tahun di bogasan saminggon. Dok hatani di bata ala di joloni salukna masih holongan situ mahamu. Ai dukupi holongan itu roai gudang dosa. Sadapi turus opat ayat 8. 16. Laporan persembahan amplop Gotilon dan tahun transformasi tahun 2026 boima taida terlampir. Para pengon terlampir. Akapilian hamulatian dot na asing na sujinaya titingon taida ma diarotas acara na dong dihitabe. Songonima titing na masa duratta ibu gasa saminggon tuhatta ma mamasu-masu.
marende ita hugut papungu pelean sada A dot sada B. Damene debatana sumurung sian saluhut roha ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amin. Oras madita salutna. Atani debatan agabe barita nauli di pestata sedarion tersurat di Matius 20 ayat 10 saatro di ayat 20. Takas mata pehut-ihut kamanginang dohotita salutna di Matius 20 ayat 10 saatro di ayat 20 sungonom matar surat. Alai nalaudo anggo sisianna na 10 sadai tusa daduluk na diluat Galilea. Songon naung tino nahon ni Jesus tunasida. Jadi dung di idana sidai bana, di sobba mai bana, alai naganggu do rohani nadeba. Dungi didapoton Yesus manasida di dogma, nunga sahat tuau nasahuaso na di banua gijang,
dohot na di tanoon. Lao mahamu pudai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guar ni ama anak dohoto di parbadia. Laos ajari hamu manasida mangaraduti nasa hata nao kupatikon tuhamu. Ai idama sai nadong anakku dohamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Hima saatna. Amo kadongan sapersiaon somaldo ta boto ia nahujahanakin diguar may songon amanat agung ni Tuhan Yesus tuaka sisianna. Di pasahat hatai setelah hehe bana sian namate jala adorang so menaik tuban wagijang. Jadi takas donakin bahwa ada pertemuan khusus antara ni Yesus dohot akka sisianna di goar 10 sada sisiannai ala Judas Iskariot kan nunga manikot dang dohot bedisi. Jadi sian 12 moru sada gabe 10 sada halaknai nama sisian narapak pajupang dohot Yesus. Satu pertemuan sekaligus pembekalan dohot penugasan tuaka sisian naon asa borhat nasida lau marbarita nauli. Na amanginang saluhut na kita na marpungu totu penugasani sian Yesus Kristus na memiliki kuasa yang telah sempurna, katakanlah otoritas yang sangat penuh. Ala didok Yesus nakin nungabe songgop tuibana na sahuaso na di banua gijang dohot na di portibion. Molusian gijang huasai nungatakas alai sian portibion kuasa Tuhan yang sangat nyata adalah mengalahkan mautlah. Karena musuh yang terakhir itu adalah maut. Jala memang kekuasaan ni sibolis ima mabain tu hamatianido atau maut itu. Alai molonunga dikalahkan Yesus maut yang adalah kematian itu, maka sesungguhnya nunga talu behamatian, talu sibolis jala sempurna waso na dimiliki oleh Yesus. Nah, oleh karena itulah wibawanya penuh, lalu marhite sian wibawa na penuh ima marsuru kasisian na lao marbarita nauli. Kita tahu bahwa selama pelayanan Yesus muladong akatada halongangan di patupa, saya diorai doa kasisian na dohot na di pamalum nai asa unang jolo di baritahon taringot tusi. Alana dang jupang dope tikina hiraido terus na diabati Yesus manang di orai tuaka na pinamalumna asa jolo sikopjo huasoi di jalo ibana dungpe asa resmi ditugaskan. Jadi nunga jelas diturpukta di bagasan pertikianon bahwa wibawa rohani Yesus sudah penuh, otoritasnya sudah sangat lengkap, lalu kemudian menugaskan aka sisian lain. Senido tong nang perubahan na taida na aturan na perjolo murid-murid Yesus ini, tapi setelah ditugaskan oleh Yesus mereka berubah, bukan hanya lagi sekedar murid, tapi sekarang mereka menjadi rasul. Rasul artinya yang diutus untuk memberitakan firman. Itu sebabnya sebetulnya setiap orang Kristen tidak hanya disebut sebagai murid pengikut Tuhan, alai borhat dohita tong nang gabiak kapar barita nauli. Tapi memang harus bersedia jadi murid dulu, baru ditugaskan untuk menjadi pelayan atau katakanlah gawe parbarita nauli. Jadi yang goso olo dua ajaran, bohama ibana gawe pangajari. Ada orang juga mengatakan kalau tidak mau dipimpin, bagaimana mungkin dia menjadi seorang pemimpin. Jadi perjolo memang ikon naradido jolo gabe murid na diajari, dungi pe asa diutus untuk memberitakan Injil. Cala pasti hatani Tuhan Yesus tegas do diturpukon perjolo didokon hata lao mahamu. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan pergilah.
Maka pergi ini menjadi sifat dinamis dalam pemberitaan Injil sehingga kita pakai kata misi. Misi itu adalah bergerak, tidak di tempat tetapi berlanjut terus. Lausido tong nang natajaha di Kisah Rasul pasal 1 ayat 8. Gabe sitidangik kumahamu di dia perjolo di Yerusalem, di Judea, di Samaria sampai ke ujung bumi. Jadi satu kota dulu menjadi satu negara yaitu Yudea, kerajaan Yuda, lalu ke Samaria berarti semua Israel sudah dicakup, lalu kemudian bergerak sampai ke ujung bumi. Jadi sifatnya adalah berangkat, pergi, dangso alai ikosaha do tu ujung ni portibion, lausido natarguar ubay nadong kata istilah parasending, misionaris. Nah itu yang kita sering dengar. Asagabe sahat nang barita noli petong nang tu buna pasok kita tapanuli ujung na tahun 1860 sada jongjong mahuri HKBP laos yan buna pasok iti mangerbang terus sahat tu ujung ni Portibion dakola di Indonesia be huriat HKBP alay nga sahat tong nang tu luar negeri. Jadi memang militan, misioner. Itu yang disebutkan sebetulnya bahwa gereja kita bukanlah gereja yang memanggil, tetapi gereja yang pergi. On amanginang macai rekod do memang tong asad tong nang diwarnai seluruh sistem pelayanan kita. Bukan come structure service, tetapi go structure service. Jadi gereja yang pergi. Walaupun memang peran kita seringkali gereja yang memanggil dulu atau diajari dulu. Banyak gabiadong misalnya mau praktek ibadah kita dulu ada yang disebut dengan giring-giring pajo mau tiki hari minggu. Mau kita dia kena lahir di huta-huta, taboto do adong jenis dua bunyi lonceng gereja. Yang pertama adalah gereja yang memanggil lonceng markuling. Jadi akahalak nama nuci di sungai, di kolam do tekan asing, di boto mao ini hari minggu. Lalu bersiap-siap maibana tong nang naing masuk tu bergereja. Alai dungsai giring-giring panggora, giring-giring pajau, adong manusia digoar giring-giring masuk. Biasanya kalau giring-giring pajau itu adalah agak panjang suaranya, ala guarna pina memanggil. Alai molo giring-giring masuk itu hanya lonceng sangat pendek saja. Molo songo di gereja tokan tulu halima dibunyikan ting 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 berarti giring-giring masuk mai. Lalu kemudian kita diberangkatkan sasetong ladung beribadah kita, siap diajari, lalu kita memang ditugaskan untuk menjadi saksi di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari. Jadi perannya sasetong na amang inang harus kita cermati juga bahwa gereja yang memanggil itu biasanya wibawanya ada di mimbar ini, di mimbar odo, wibawana. Jadi misalnya taruh kumajolo sugari pe marjamita au dan aduk kamurana berani memprotes kah stop jo amang dan sungni misalnya sungni kan karena ini mimbar kita di sini wibawanya. Tapi kalau gereja yang pergi wibawanya adalah di lapangan, di tempat kita bekerja. Altar gereja ini kita pindahkan dalam praktek kehidupan kita sehari-hari. Hidupan nagabe di goar, dakolan pendeta nagabe parbarita nauli, alai hamu pesasitong na disuruh do untuk membawa altar gereja itu dalam kehidupan sehari-hari. Contohnya, molo di dia halak Kristen maringan sodope perbedaan, manang nasongon nahiani alamat do. Jadi di Buddha Pasukit hado kami padita resort sekitar 1,5 tahun, tidak sampai 2 tahun. Jadi di Hapalaka Ruas Tordo memang suara ni sepeda motor niba. Ngadi boto songo dia suara ni sepeda motoron. Lalu kemudian malo pasti kimerbada nasida suami istri. Sojo. Songo na suara ni sepeda ni motor ni padita duhu bigi. Stok jo hitam berada. Alendo petaulangi musedung lau padita tersong ni rupanya tangan. Jadi ada seperti itu. Tapi juga ada pernah pengalaman saya di masa-masa ni porkas, di botoh itu ada porkas tahe. Di masa erek-erek, porkas ni ngomong tahe kan.
Porkas. Ternyata, aduh teh, porkas teh. Togel, ya togel, itulah lebih apanya ya, togel gitu. Tiki masa nito ngadong hebat tidon perumusanon. Jalan melalui bahasa dong dola potong. Nah, tersung ni marubane. Mang nabu hamur tergelincir ma sepeda motor pon. Tergelincir pasti kiarionan. Roma nasi dalam dosung don. Nomor 3 plat ni motor ni padita. Edak kya vinoto medabu motor ni padita ina. Di pahusor-husor ma onom sada 5 onom tulu do na kanasi song ni. Di pahusor-husor ma gabi berumus-rumus do. Bah ngasala narwaku. Ya, gabi mga rumus. Taringot tuaha do pelak motoron naroha. Jadi maksud saya sebetulnya adalah bahwa memang altar itu dibawa dan gereja memang bergerak menjumpai jemaat kita, bukan hanya yang ada di tengah-tengah gereja kita. Itu sebabnya sebetulnya kalau tasambukkan di mana tu ayat 20 nakin. Ingat ma, saya na dong anakku duhamura serasaro ajal ni hasyanganon. Pertanyaanna isi dona didongani. Tu isi do berlaku padongannya ni debata. Tu halak nalau hido. Karena dia pergi, maka banyak tantangannya. Banyak masalahnya dihadapi. Ada pergumulan-pergumulan yang sedang dialami. Maka berlangsunglah penyertaan Tuhan itu. Jadi dohonot tasasitong na isi halak Kristen na bergerak. Na olo lao suruon ni debata. Ido na berlaku padonganion ni Tuhan. Jadi tidak ada juga jaminan bagi kita bahwa menjadi Kristen jadi mulus semua. Jaladang adong nagabe murah-murah. Alai padonganion ni Tuhan do na berlaku tu kita. Ganuk kita na olo dipakai debata, disuruh debata, maka berlangsunglah penyertaannya. Udok majolo Tuhamu pengalamanku na perjulu sehali tampil gabe calon pendeta di Padang Bulan Medan. Berkhotbah pertama. HP tabotokan di Padang Bulanon, akka inganan ni mahasiswa usudo dison. Banyak dosen yang menjadi anggota jemaatnya. HP ditugas tutusi gabe calon pendeta. Bergumul may batong buhano na yung pasahaton jamiton naroha ni surat ma sudi lengkap mulai sian hamuak kadong asaha porsyaon sudi ni atur buti sahatu hata amen ay nomura mabet tulisan mabet titikido na di pudinedo kan itu kan alay asa sahatu si macay maluhedo lengkap do sudi pina nigabaro disi sahatu hamuna akadong asaha porsyaon dot hata amen on baru tong tampil membala marjamita. Di boto hamu dua hana terjadi, ternyata nahu pasahat dan nahu surati. Tak sude nahu surati, buyar. Alai na adong ima, ternyata na disuruh nito diido na dihataho. Sianima au berprinsip bahwa memang sebelum kita memulai sesuatu, dan perjulu utuh-utuh, dan mangasahon hapistaran, dan mangasahon hagogon, alai mangasahon tangiang do. Jaladang buhi hita tong nang sepele di sada ulaon na pinasahan ni Tuhan itu hita tung me pedo gudang mang nabalga ikon memang pangasahonot tado guar ni Tuhan ni. Sada contoh amanginang natuarikan adong pembekalan taringot tua kapelayan. Ada beberapa nahia di pengalaman pelayanan diba akasitua satabia kamang inang perhalado naung somal marageda. Jadi dang begitu dipergumul hobbe taringot tu parageda no nggak biasa ini na kan lalu jongjong may banatong madabu agede buasa ala ternyata ala naso dipersiapun ni gabe hitir matangan no dia nakini na hala sudi ngauduk alay boto hita do kan ay ruas ni huriata kay pion nga dihapal be sudi urutan nay hola salay basaotik nga di boto asalay ba na na kan materbigi betongon musay kusip-kusipon jadi mang nabuhapa gabe hitir ma. Jadi siani tong mersiaja ribau ternyata tidak ada pekerjaan atau pelayanan yang kecil, tetapi yang ada adalah senantiasa untuk mempersiapkan diri kita jala hidup di dalam doa ini. Jala ternyata luar biasa do pakkorhon namolo memang sungguh-sungguh kita mangasahon gugo nasihat Tuhan tei dang hola dirit tanda pangasahon ala boa ala hita na diutus do hita. Kita semua yang disuruh. Maka yang bertanggung jawab sebetulnya terhadap pelayanan ini siapa? Yang mengutus kita. Lalu siapa yang mengutus kita? Saya katakan tadi adalah Tuhan Yesus yang sungguh-sungguh sudah memiliki wibawa, kuasa dohotakan nasingnya.
Hidupan nagabi rekod kita memang dang mabiar mengadupi manang AHP ala taboto bukan takut karena nekat, tapi karena ada Tuhan yang senantiasa menyertai kita. Jadi unang torta abati muladong sada persuruan na dipinasahan ni Tuhan tatu hita. Jakon tangyakon ala ido na didongani Tuhan ta. Ala molosohiado misalnya ola nadong sada persuruan tajalo torta tulak ay dang mampu atau sinita manang sari-hari pidak kiabi mampu ya. Gambaran donong mungkin tua ka dongan kaparalado na jujut. Misalnya song non, mula dong sahalak situa macam tadok konda baru disuruh maibana lao marjamita di tongan isada punguam marga. Ay biasa na kasong nido kan. Alayang guna huboto donganon tor di WA do pendeta songon iba rupane amang. Naing marjamita awan non, bajo konsepna. Binama konsepna tong. Alita bay mada. Lama lodo ibana. Halaya dong madokon. Baru do piau si tua. Undang majo torau. Martang yang piau hitir-hitir do. Sadi hari pedang malobe. Itu sebabnya memang ay ala bisa karena biasa. Na tua-tua petong dosong ne. Somal na do peamna. Kalau kita belajar menerima satu pekerjaan tapi memang sungguh-sungguh kita persiapkan itu nasayolo gabe pistar. Jadi dang boy memang penolakan. Yang ada adalah melayani sambil berbenah diri. Marsuruh hita tuhat taido jaladak kiado pehuida persuruan lalu dibiarkan. Tuhan tak pernah menyuruh seseorang lalu kemudian membiarkannya. Dia akan memperlengkapi. Setiap orang Kristen yang kita sebutkan tadi itu bukan hanya murid, tetapi kita juga adalah pekerjaan pelayan Tuhan. Nakula di mimbaron, nakimabuan altarido tu portibion. Oleh karena itu memang bagaimana kita juga harus sungguh-sungguh mengiyakan dulu. Sebab ketika kita sudah katakan iya, ini hidupku Tuhan, pakailah saya untuk memberitakan firman-Mu, maka penyertaannya itu, pembekalannya itu. Isdo nahiadi boto hamuna di perjanjian lama na menolak persuruan ni Tuhan yala somalo makatai. Isedo Musa dang malu makatai na. Alay gabi so dipilih debatado. Dipilih dotong. Alay diperlengkapi madhotise. Juru bicaranya ada gitu. Berarti memang selalu dipilih, kemudian akan disertai, akan dimampukan untuk mengerjakan sesuatu itu. Jadi jawaban iya dulu yang pertama-tama. Baru Tuhan akan memperlengkapi orang-orang yang dipilihnya. Termasuk kita sebagai orang-orang tua dan lain-lain. Tidak semua orang bisa menyampaikan firman Tuhan dengan kata. Tapi kita semua bisa memberitakan firman Tuhan dengan perbuatan kita. Jamita marhite ngoluta. Lalu kemudian diturpukon podai hamuma saluhut bangso. Di hamuma nasida tu bagasan gowarni debata ama anak dohotor di perbadia ajari hamuma lao mangaradoti saluhut nahuto nahun itu hamu. Adong baptisan, adong tongnang ajaran untuk mangaradoti. Dua tugas utama dari gereja. Satu baptisan tadi disebutkan padidioni ima lao mensahkan seseorang masuknya menjadi warga kerajaan Allah. Tapi kuasa baptisan amang inang dan semua kita bukan pada air. Kuasa baptisan itu ada pada firman yang mengikutinya. Sama dengan perjamuan kudus. Perjulu maju tentang perjamuan kuduson. Hiadu pengalamanku ka amang inang didok au pendeta munte naholit. Ini sungguh-sungguh naholit. Jadi di sada huria don di si borong-borong di julu ni gerejon lapo do. Lalu kemudian dung saya perjamuan kudus makatai ma di lapoon. Nahulit dopat ditamunte. Buasa. Holan nang ninum dope ngaturjukit ninna. Tikini cawat dope amang inang pakai cawan dan pakai seloki. Jadi kan somal dohora di lapon ni ngomma. Ini sungguh-sungguh ada yang pendeta di sini. Ya kan? Jadi ni kuntu ibana saya diurut tebuti mungkin asa songon nataba gudangna jadi hukit gabi ma dihatahon ni mana di lapo
Nah huli dopat di bahasa nyingu buti terjukit ton ninna kan. Dan ala ni gudang ni angguri kan itu kan. Lalu kemudian kebaptisan juga bukan karena banyaknya air. Dipercik atau dibenamkan bagi praktek gereja kita itu sama saja. Karena bukan pada airnya kuasa baptisan, tapi kepada apa? Kepada firman yang mengikuti. Jadi mulai perjamuan kudus kan, jalo hamuma, jala pangamma, dan idokon jalo hamuma, jala pangamma sopat ditei, dungi dibagi. Baru dipangan, dang. Seiring dengan pemberian roti odo firman Tuhan ini. Karena bukan di rotinya dan bukan di anggurnya kuasanya perjamuan kudus. Tapi di firman yang mengikuti. Baptisan juga begitu. Hudidi mahotu bagasan goarni debata ama. Dotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan goarni tordi perbadia. Molo tapa do mutu Roma onom ayat sada dohot ayat tolu. Lumobi tu ayat tolu sugari di jahamu akamanginang. Ai di boto hamudo ninna. Tuise do hamu dididi. Tu bagasan hamatian ni Kristusi dohamu dididi. Berarti darah, kematian itu yang menyucikan kita, bukan airnya. Nah, sodong sudah bawa mudar nisi potongon, ya kan? Tu baptisan on, kan? Alai ala aik do nagabe simbol pembersihan, maka airlah yang digunakan. Dang darah. Jadi bawa sugari mudar alana mudar ni Kristus do, bawa mudar nisi luluan nanti kan? Jadi pengumuman no misalnya gabedong ma bang darah musai misalnya di son, bah kotor mah musai dah baju na kotor do musai, ya kan? Tapi bukan di situ. Instrumennya itu memang betul dan bukan praktek liturgisnya. Bukan praktek liturgis. Buat kita sebagai gereja HKBP dipercik atau dibenam sama saja. Dibenamkan sama saja. Baptisan anak-anak, baptisan dewasa, baptisan darurat itu ada di gereja kita. Jadi bukan hanya baptisan anak-anak yang dilayankan oleh gereja HKBP. Ada do baptisan anak-anak, ada baptisan dewasa, ada satu lagi baptisan apa? Baptisan darurat. Molo adong danak na sorang HP nunga kritis, maka bisa dibaptis oleh siapa? Tidak harus memanggil pendeta. Sekalian majote yang manginang hati persejarah paingotok kita masing-masing. Boido na toras na madidi. Bodo situan na jumonok. Alay mo do bodo tong nang pendeta boy. Tetapi unang di pasu-pasu, ya, meluakan atoras masuk-masuk yang nakon nadang. Lalu ternyata sehatlah anak ini nanti. Maka akan dibawa lagi ke gereja, tapi tidak lagi dibaptis. Yang ada hanya penumpangan tangan untuk memberkatinya. Bodo jelas teh yang manginang buat kita semua, buat kita akan ngliling gabi Kristen boy maate. Tapi buat keluarga-keluarga muda ini saya pikir sangat penting. Apalagi buat kita semua yang masih muda-muda. Jadi bisa dibaptis oleh orang tuanya atau sintuanya, alai dangadong penumpangan tangan. Siapa yang penumpangan tangan? Hanya pendeta sebagai perwakilan Kristus, ala hola dua do ulahon sakramen, na subui diulahon tohonan na asing. Hola pendeta do naboy mangulahon baptisan, hola pendeta do tong nangaboy mangulahon perjamuan kudus. Ala nyaha, ala pendeta do natarajumi gabe sikat ni Kristus. Sikat ni Kristus. Tohonan na asing holan dongan ni padita dohamu mangula akaulahon na songano. Oleh karena itu memang sudah dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, maka sahlah sebuah baptisan. Jadi suatu ngido kamu tong nang bahasa dia ulaun pertanyaan syukuran di dokter dungi Roma ka hula-hulata. Ayah hado ulo tersederio nina. Jadi Roma hita natoras madokon ba nama jalo guardo pahupumon na kinsian gereja ninna. Tapi hubigi so ya hulia guar mang natuise. Iya kan? Itu teh. Guar na ipe nung adokkiani sebelum terdidi. Itu teh. Baidu bang, soalnya guar ni anak nami si Bohal. Dan dope seorang si Bohalon, nung adong guarnon alas opung na de, au bah opu Bohal doau inna. Buh, yakin maho bapa, ati buru-buruan non na sorang ni kan, daw. Bawa do na sorang ina utuan ni do rupani. Ai sugari buru-buruhian, Bohalia nama benong guarnon itu. Bohalia kan gitu kan. Alai puji syukur kan laki-laki gitu. Paslah gitu ya. Jadi sebelum seorang paibanan nung adong guaron.
Atong na marhua do sa sitong na molorohi ta tu baptisan. Pasuraton diri na do sa sitong na. Pasuraton guwarnai asa unak kolan sada marga bebana alanu nga gabe marga ni Kristus. Jadi opat ma tulu hubay nate. Opat ma pasu-pasu na tajalo siyan baptisan. Ahamay hasesan ni dosa, lahir baru, gabe anak ni debata, kemudian gabe ahli waris di kerajaan Tuhan. 4 berkat yang kita terima dari baptisan. Ya, hasesani dosa, lahir baru, kemudian diberikan identitas yang baru kepadanya sebagai anak Allah, dan behola sada marga be margana, alenunga margani Kristus ibana, molo anak ibana berarti ahli waris di kerajaan surga. Nah oleh karena itu memang harus kita baptis. Lalu ketika dia masih anak-anak memang kita baptis, lalu bagaimana lanjutannya supaya memang syarat baptisan itu sungguh-sungguh dia menjadi anak-anak Tuhan? Maka ada yang disebut dengan peneguhan sidi. Oleh karena itu baptisan adalah paketnya pelajaran sidi. Allah molo sahalak na terdiri di bagas danak ibana na torasna dona mengaku haporsiona alai malua memana sepak kakungion non tiki malua itu tapake hata malua boy maibana manidangi sadiri haporsiona. Tapi kalau misalnya yang kita layankan itu adalah baptisan dewasa, maka dangadong berikut be peneguhan sidi. Lausina matong nang maluana peneguhan sidinya. Buat praktek gereja sekarang sekaligus diberikan 2 belangko. Belangko baptisan juga belangko peneguhan sidi. Karena baptisan dewasa. Tetapi sungguh-sungguh memang walaupun agak songena persyajaran ahon ate manginangate yang nahuduga doatik bihadang pas di hita saluhudna pengajaran di huriat HKBP tentang ujungna Allah hita di guar baptisan ulang dia kana asing ya dohot di gereja na asing HP hita nunga terdidi lau musi itu gereja na asing gabe dididi musi disam prinsipnya sesitongna kalau kita sungguh-sungguh kembali tu Alkitab ajaran tentang baptisan bahwa dia dibaptis di dalam nama Allah Bapa Anak dan Roh Kudus jala mudarni Kristus dona manesa dosana dan aiki sasitong nanungasi pangatusyot tataringot tu baptisan. Dan adong dihita satu sekali pun untuk mau menerima baptisan ulang. Karena bagaimanapun sahnya sebuah baptisan itu sekali lagi di dalam firman yang mengikutinya. Kemudian podai hamu manasida ninanakin, ajari hamu manasida mangaradoti nasa nahupatikone. Baca Alkitab Amang Inang, luar biasa kata-kata yang dipakai di situ. Ajarlah mereka untuk melakukan. Sangat berbeda. Ajarlah mereka untuk mengetahui. Jadi firman Tuhan bukan ilmu pengetahuan, bukan untuk memperkaya IP indeks prestasi kita, tapi melakukan. Ajarlah mereka untuk melakukan. Senarion gudang dohalak malo taringot tuhatani debata. Alai bohado tahedina mangulah hossa. Ta coba majolo manukut tuaka anak di pelajar sidi. Dok majolo pati palimahon ningon. Oh atau piedo. Ikon pasangapomu, natorasmu, asa mertua ho, jalalilek ko mangolu di tano nan dilehon ni Jehovah di Batam di ho. Alai di saping na do natoras na ayujian lisal do sinukon. Ni sukum natoras na. Bohado anak munon. Olo do mangalo hamu, tornina anak pelajar sidido. Nah, hudo ditobis. Jadi berarti memang tahu tentang firman Tuhan, tapi belum tentu bisa dilakukan. Ada orang puntennya nilainya bisa 9 nilai agamanya, tapi belum tentu di perbuatannya. Hidup banda gabe olo sipata di diskusi pertanyaan. Mau lihat marupanya lah saya mangulu do dinamika diskusi kita di pertanyaan na adong. Alai dia kehuria-huria nani lewatan ngabi amang ngatorang besude na mangulah honi na main na. Ape ni selidik nang mulai muat du sia dapur rupanya to ngasongon na adong bau soto, bau kopi do kan asing kan. Jadi mau diskusi penon lelek musiman non kan itu kan. Tapi sebetulnya itulah bedanya kalau kita misalnya Alkitab ini bukan memang bisa dipelajari, tapi ini bukan
pengetahuan, bukan ilmu pengetahuan. Yang ada adalah ini adalah firman Tuhan yang kita pelajari, diimani, kemudian diulahon. Mangulahon ima hita sunaria kamanginang. Diajari marhita na mangulahon. Hita lumobi tentang iima marhitaha praktek kehidupan kita. Jadi kalau kita sungguh-sungguh misalnya manginang mau mengajarkan firman Tuhan kepada anak kita, maka berikanlah keteladanan. Karena melalui itu pun mereka sudah tahu tentang firman Tuhan tanpa kita harus ajari. Sedikit tentang ini. Molohia di Boto Hamuna amang pendeta Gomar Gultom, nah ya menjadi ketua umum PGI. Saya pernah menjadi sama-sama staf dengan dia di kantor pusat. Ke Medanlah kami saat itu. Kemudian ada saya yang bawa mobil lalu dia yang bawa mobil lalu saya yang dibawa lah seperti itu. Pas lampu merah di belakang ada HP, tiba-tiba kosong dosa sitongna di bariban. Jadi ada lampu merah do hudok metong. Bang, teropos aja lampu merahnya kan kosong di sana. Kan gak apa-apa itu. Rome mana madok songonon. Ikon te ajari do na dipudian. Asa tong nang nasida disiplin. Ala mulu maju hita, tong dotong nasida maju. Na melanggar do hita rap dohot nasida. Amang tahe naruak ko satu sunaru hingot pudanai rupani. Dang nahalana ala napat dita ibana rupani. Alai mangajari na dipudian marhite na so ibana song ni dang gabe dilanggar semua. Nah itulah sangat praktek yang sangat sederhana. Artinya bagaimana kita juga tanpa harus mengajarkan ayat-ayat Alkitab, tapi lewat perbuatan kita orang bisa melakukan hal kebaikan. Laos alanima nuaing tugas tatong nang gabe gereja halak Kristen dimanapun kita berada. Sasitong dadang alani godangna. Otik pehita mana somalope hita makatai alai ngulutai magabi jamitata mangajarhon podong lina denggan tu salut na kasudut na poso asa marhite siani matong nang bergerak barita nauli ita ingot ma dang muraon alaya dong do garansina ima padonganion ni tuhatai ma biar hita mangulak kaulaon alai mulo didongani tuhatai hita boydo tulus saluhut nai amin martang yang maita. Mauliate madiho Tuhan nami nungataruli hami di hatam sedarion napasunggul ho Tuhami tugas pemberitaan Injil gereja yang misioner. Bukan hanya gereja secara institusi tapi juga gereja marhite aka anggota jemaatna na misioner. Sasitongna nungaho prakteko kami i song ruas ni huriam di tonga-tonga ni huriam HKBP. Ala tu dia pehalak Kristen Batak borhat sai jiwa misioneri saya dongdo ubay nagabe martaba gudangnya ka gereja termasuk nang di perkotaan nami Jakarta. To paso-paso masa laut na karuas ni huriam dinamangula na sida di bulaon si Ganupari. Luas male Tuhan marsahala na sida mamaritahon barita nauli dakkolan marhite hata. Alai marhite akkaw laon na dinggan ima gabe jamita na mangolu manang ngulu nami ima gabe jamita nabu itong nang di idahalak macay takkas. Paso-paso nang akadungan nami parhalado di son mamaritaon barita na ulii mola dong piaka parsuruon di pasahat huria nang akapunguan-punguan nasing pe dijakon na sida may marhite ngulu na martangiang mangidohon bisug gugo na siya ko asa nang ngulu na miope gabe parbarita na uli na girgir lau madjalwak kaulaon na pinasahatmu dengan penuh tanggung jawab. Song ninangali Tuhan tangya kono namin ng saluhut na ka generasi-generasi Kristen. Lumobi dengan pembekalan firman Tuhan na hami bigi di bagasat tikyon. Asa suan turuhan nami makna baptisan yang sesungguhnya. Laos di bagasan guarmi mahami madjakon saluhut nai. Anggiat gabi hala akan napinay baru hami jala diguhito di perbadia. Asa hami pegabe ka ahli waris di harajomu na manotongi. Tatap ma akadongan namin di bagasan parukilon. Apuli keluarga siadari inang boruta julu. Songni tong nang keluarga mangunsong petahe. Posdora namin le Tuhan nasik katamudo aka ilu-ilu nasida na salilingon. Mula tung dipatupa aka pangapulion anon. Sa imia maho di tonga-tonga nami
nang dia kaminggu na neng rope tu keluarga ngunsong postura na mele Tuhan leona mutik kinalehet di hamerap dohot na sida martangiang anggiat hatop tarapul nang wolu na sida tatap nang dongan nami na dibagasan na kaparsahiton ho nang ale Tuhan mamasu-masu aka ubat na pinangan na sida song ni nang katangiang na sida sihol ni rohana sida alusammu may lehet ditikina pasu-pasu sudia le Tuhan parhubas di bagasan partikian nuain molo dikunjungi diebati dongan nami hami nasian tebet rap marmusik di lantai balkon ni huriamon nuain pasu-pasu menang partisipasi nasida Tuhan posroa nami diaka sudia ka pangurupion nasida dohot partisipasi nasida di pelayanan pakai matalenta na adong di nasida Tuhan mabay sangap di guarmo dohot haret taon di peribadatan nami. Ale Tuhan nami satu tangga menang saluhutna akaruas ni huriam diragam niya kaulau na pinasahatmu. Paborhat manasida tututuak kaulau ni jala suatum matong nang hatam tu nasida be pabuadohot do nasida marbarita nauli marhitiak kaulau na pinasahatmu. Tuhan nami to kenari nang selesai may ibadah namion mulak behami to kabagas nami. Ramoti hami dia ke perjalanan. Saya perjupangan akan ulina dinggema. Raboton nami dia kabagas nami. Gok las ni roha dami nasiako. Saya sama dosa nami mau lihat diho. Di bagasan Yesus Kristus sami martangnya. Amin. Mari demahita laus tapasah ma piliata. Di
Matangyakkon mapiliata. Ali de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na dinggan. Dohot na sa ulibasa na malutus. Upasangat kami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di dolom. Paso-paso may jalaramoti asa ho perhasia kami pilihanon. Pati buluhon na rajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang ni si leo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomani roham di Banotungon sungon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami, sungon panesa nami di dosa ni dongon namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pansu-pansu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di paropakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorho madamena tu toti. Songonima paribadatatta hurian itu hatta di pasu-pasu tu hatta ma parsauratta mulak mahita di bagasan dame horas mahita salutna